Gornel gyntaf gem. Bobl i'r canol. A mae fewn yn y postyn pella. A Blaine Hudson yna i benio ei drydydd gôl o'r tymor. 12 munud wedi mynd. Seintiau Newydd 1, Met Caerdydd dim. Mae'n disgyn i Redmond. Pas llac gan Redmond. Bel gyrraedd McManus yn y diwedd. McManus ar ei droed chwith. Ffeindio Robles. Robles troi mewn. At Marriott. Marriott at y postyn pella. Ac mae fewn gan Declan McManus. I rwydo ei wythfed gôl o'r tymor. Ac i dyblu mantais y Seintiau Newydd. O, gwaith da gan Redmond i'r canol. Disgyn i Brobol. Ac er gweitha ymdrechion Alex Lang yn y gôl, mae Brobol wedi rhoi Seintiau Newydd 3-0 ar y blaen. 5 munud o'r ail hanner wedi mynd. Seintiau Newydd 3, Met Caerdydd dim. Brobol. Brobol yn gry. Pel hyfryd i McManus yn y canol. Di dal yna. Chisovic postyn pella. A mae Adrian Chisovic yn rhwydo i ail gôl o'r tymor. A pedwerydd gôl Seintiau Newydd o'r gêm. Pas i draed Chisovic. A dydy'r ymosodwr profiadol ddim yn mynd i colli cyfle fel la. Marriott, efo'i droed chwith. Ond arbediad gan Alex Lang yn y gôl. Marriott efo'r ergyd efo'i droed chwith, ond Alex Lang yna i arbed. Ryan Brobol, sy'n at y postyn agosa, ac mae fewn. Ac ail gôl Declan McManus o'r pnawn. Pel gael ei chwipio mewn gan Ryan Brobol. A McManus yna flaen pawb. Seintiau Newydd 5, Met Caerdydd dim.